Tagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Laslama-nwen. Iḍ-agi ad ncɣel s tibratin-nwen akken ay d lɛadda-nneɣ ass n tlata amezwaru n ccher. Ncallah wussan-agi llan kra deg-wen iqeblen tektabt tis rebɛa d tis xemsa n win ara ihuzzen ddunit. Ma ur ten-tqeblem ara, mazal ṣebret, alaxaṭer ad d-asen. Mkul win i aɣ-iketben ad iqbel xemsa tektabin-nni ɣef tudert n Sidna Ɛisa Lmasiḥ s teqbaylit. Wid i tent-iqeblen akk sɛant tura xemsa tektabin i aɣ-isfehmen s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi acuɣef i d-yusa Lmasiḥ ɣer ddunit. Tiktabin-agi swant aṭas, ulamma kunwi tqeblem-tent baṭel s tikci. Ihi, ḥadret-itent. Swant aṭas, laxaṭer wid i tent-iqqaren s ttawil, ad afen tasarut ara sent-yeldin tewwurt n laxert, ma ttaɣen awal-nni. Deg imeslayen n Inǧil, ad tḥefḍem amek ara tɛejbem i Ṛebbi, amek ara tafem lɛafu ɣur-s. Ketben-aɣ aṭas n wid iqeblen tektabt tis snat, tis tlata. Ɛṭikum ṣṣaḥa diɣen, mi aɣ-d-terram twerqet taneggarut deg mkul ktabt. Deg-s nesteqsay-awen ma iɛjeb-awen ayen yettwaketben, ma tufam lektiba teshel, ma tessnem ayagi teḥkayt-nni. Llan wid yugaden ad ǧawben i usteqsi-agi, lameɛna ur ttagadet ara. Nexdem ayagi i wakken ara nissen ma yelzem-aɣ ad nernu tektabin akkagni s teqbaylit neɣ ala. Tettaḍsa-yaɣ yiwet teqcict isem-is Cafiḥa, izedɣen deg Rwiba. Tenna-yaɣ akken tefreḥ nezzeh teqbel tektabin-nni, lameɛna tufa tewɛer lektiba. Tenna-d, uɣaleɣ fehmeɣ s bessif, lameɛna armi teṣfi-yi tidi deg uqerruy-iw. Meskint. Tekteb-aɣ yiwet teqcict, isem-is Ɛica, d tacixt, izedɣen wilaya n Blida. Ssneɣ-tt zik mi tella d teqcict, laslama Ɛica, ma tettḥessiseḍ yiḍ-agi. Tenna-yaɣ di tebrat-is, iɛjeb-iyi ayen yettwaketben deg tektabt-nni yettusemman Win ara ihuzzen ddunit. Ɣriɣ imeslayen-is merra, yerna d tidet ayen iketben deg-s. Tenna-d iɛjeb-iyi diɣen ɛlam-is, win ara ihuzzen ddunit. Wissen a leḥbab, ma tfehmem lmeɛna n ɛlam n tektabt-nni. Yeshel ad nehder ɣef win ara ihuzzen ddunit. Lameɛna, wissen ma terram s lexbar amek ara yili lḥal ass-nni. Xebbren-aɣ lenbiya akken medden ad rewlen ɣer lɣiran d icerfan, ɣer ixenduqen n lqaɛa, i wakken ara beɛden ɣef wurrif Ṛebbi u d ulemɛa n temɣur-is. Sidna Ɛisa ixebber-aɣ-d deg Inǧil belli deffir diq n wussan-nni, iṭij ad iṭṭulem, aggur ur d-ittak ara maḍi tafat-is, itran ad d-ɣlin seg igenni, tizmar igenwen ad tthuzzent. Imiren leɛlama n Lmasiḥ ad tban deg igenni, irkul lɛarac n ddunit ad meǧǧden, ad walin Sidna Ɛisa yettas-d ɣef usigna igenni s tazmert lɛaḍima tameqqrant. Ad iceggeɛ lmalayek-is s uṭenṭen ameqqran n lbuq, ad jemɛen wid irkul ittwaxtaren di rebɛa tuɣmar, seg yiwen iɣef deg igenwen alma d iɣef nniḍen. Anwa i tḥesbem d igad-agi ittwaxtaren? D wid i yefda Lmasiḥ s idammen-is, wid iqeblen iman-nsen leslak-is. Ittwakteb deg Inǧil aṭas iwumi isawlen, lameɛna drus i yettwaxtaren. Acu ay d lmeɛna n yimeslayen-agi? A leḥbab, Ṛebbi isiwel-asen i medden akk, lameɛna aṭas i yextiren abrid iman-nsen, ur bɣan ara abrid n Lmasiḥ, ɣef wayagi ur llan ara gar wid yettwaxtaren. Imi tteklen ɣef iman-nsen, llan d iḥeqqiyen, ugin lḥeqq Ṛebbi i aɣ-d-ittak Lmasiḥ, ma numen yemmut Sidna Ɛisa, ad ikkes ddnub-nni deg wulawen-nneɣ, ad aɣ-yefru nekkni d Ṛebbi. Bɣiɣ ad awen-iniɣ iḍ-agi, a leḥbab, mačči s imeslayen-iw, lameɛna s wayen yettwaketben di lektub. Ɣur-wet ad tagim win iheddren. Lxaṭer ma ur menɛen ara wid yugin win i ten-ixebbren ɣef lqaɛa, axṣen Amek ara menɛen ma qelben iman-nsen ɣef win i sen-ihedṛen deg igenwan? Zik, ṣṣut Ṛebbi issergagi lqaɛa, lameɛna tura iwɛed Ṛebbi mazal yiwen ubrid, ad huzzeɣ mačči kan lqaɛa, lameɛna ula d igenni. Ilzem-aɣ ad t-neɛjeb s ttuqa d lxuf, alaxaṭer Ṛebbi-nneɣ d times itetten. Yettwakteb, anta d lɛaquba tɣilem ara yettwaḥseb yuklal win iɛefsen s iḍarren-is Lmasiḥ? Ṛebbi inna-d inu ttaṛ, d nekk ara ikafin. Ṛebbi ad iḥkem ɣef lumma-s. D lḥaǧa yuɛren ad iɣli walbeɛḍ deg ifassen n Ṛebbi lḥi. Ɣef wayagi, a leḥbab, nḥelli-ken mačči kan ad teɣrem tektabin-agi, lameɛna ad tqeblem leslak-agi Ṛebbi deg Sidna Ɛisa. Iwakken ass-nni, mi ara tetthuzzu ddunit, ad tilim gar wid ittufdan, ara yettwarfden s Lmasiḥ ɣer lɛaḍima-ines. Ccher-agi, ad nɣer s tdukli ayen yettwaketben di tektabt tis 4 d tis 5, iwakken ara tfehmem swaswa ayen yexdem Sidna Ɛisa, iwakken ara wen-ifdu seg ufus n Cciṭan. Mi tufiḍ yewɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib Cciṭan s tiḥila, ḥseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxir atan deg igenni. Ad tfehmeḍ akken i s lḥeqq, amek i ttxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Yekteb-aɣ Muḥemmed Gerwiba, yenna-yaɣ-d ɣef tektabin-agi: "Ferḥeɣ nezzeh mi fehmeɣ ayen i ketben deg tektabin-nni i aɣ-id-tceggɛem ɣef ubrid n Lmasiḥ. Lameɛna tella yiwet lḥaǧa. Acu ɣef ur ttwaketbent ara s tamaziɣt n ṣṣeḥ? Yerna mačči kan d Muḥemmed i aɣ-d-yennan akkenni." Acu d lmufid a leḥbab i ccɣel-agi merra? Ad nessidir tameslayt-nwen i kra lweqt dagi deg ddunit, neɣ ad awen-nessefhem abrid n laxert d tudert n dayem? Ittwakteb: "Igenni d lqaɛa ad fennun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara," i d-iqqar Ṛebbi. Qqareɣ-awen, imi ddula n tmurt teḥrem lektiba-agi, nceggeɛ-awen awal Ṛebbi s lektiba ara qeblen, iwakken ara ɛeddint tektabin-nni armi d ɣur-wen. Ṛebbi yessefhem-aɣ deg wawal-is, mkul yiwen yessefk-as ad idewɛa lḥekkam yellan nnig-s. Yekteb-aɣ-d Lḥusin izedɣen lǧiha n Draɛ Lmizan, yenna-d: "Aɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef wayen txedmem, ad aɣ-tesfehmem abrid iṣfan. Tɛawnem-iyi ula d nekk ad ɛawneɣ wiyaḍ. Ɣef wayagi qqareɣ tektabin-nni i wat uxxam-iw, i lǧiran-iw, d imdukal-iw. Issefk-asen i medden akk ad fehmen yebɣa ad d-yerr Lmasiḥ deg wulawen-nneɣ, alaxaṭer Ṛebbi iceggeɛ-it ad ikkes ayen yumsen deg wulawen-nneɣ." Nessen deg ufus n Sidna Ɛisa tella tafat tamellalt ittfeǧǧiǧen ṭṭlam n ddunit. Lḥemdullah. D tidet, ayen i d-yenna Lḥusin, alaxaṭer Sidna Ɛisa yenna-d: "Nekkini d tafat n ddunit, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert." Win yufan tafat n Sidna Ɛisa ur yezmir ara ad ijmeɛ tafat-nni i yiman-is. Ittwakteb deg Inǧil: "Ur ceɛlen ara lmeṣbaḥ ad uqmen seddaw tqennuct, lameɛna ɣef leqder, ad iceɛceɛ i rkul win yellan deg uxxam." Ad tceɛceɛ akkagni tafat-nwen zdat medden, iwakken ara ẓren lecɣel lɛali-nwen, ad ḥemmlen Baba-twen yellan deg igenwen. Lameɛna, win isbanen i medden nniḍen iḥemmel Sidna Ɛisa deg tmurt n Leqbayel, ila lxuf fell-as tikwal. Ayagi alaxaṭer medden ur fhimen ara acu ɣef i d-yusa Sidna Ɛisa. Win i d-innan s iman-is: "Ur ttɣilet ara usiɣ-d ad beṭleɣ ccariɛa neɣ lqanun n lenbiya. Usiɣ-d mačči iwakken ara ten-beṭleɣ, lameɛna iwakken ara ten-kemmleɣ." Laxaṭer qqareɣ-awen s tidet, alamma ɛeddan igenni d lqaɛa, Ur yettɛedday ara si lqanun ula yiwet tinqiḍt neɣ yiwen sṭer, lḥerf, alma kemmlent irkul leḥwayeǧ. Ur yettɛeṭṭil ara ad d-yas win ara ihuzzen ddunit. Ɣriɣ-awen ayagi akken deg wussan-nni igenni d lqaɛa ad fennun, lameɛna awal Ṛebbi ur ifennu ara. Sidna Ɛisa, tafat n ddunit, ittusemma diɣen awal Ṛebbi. Win yettaṭṭafen deg-s ass-nni ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Ihi, akken yekteb deg Inǧil, i qqareɣ diɣen i kunwi iqeblen tektabin n win ara ihuzzen ddunit. Win itebɛen awal Ṛebbi, yerna yesseḥfeḍ i wiyeḍ ad t-tebɛen, winna ad ittusemmi d ameqqran deg ddula Ṛebbi. Wid iɣran, Ṛebbi yefka-yawen lfehma-agi i wakken ara tɛawnem i wiyeḍ, i wakken s tdukli ad tfehmem abrid n Lmasiḥ. Mi ara tfehmem, ad t-tebɛem, ad tesɛum tudert s yisem-is. Sidna Ɛisa d tafat iceɛcɛen deg ddunit-a, i wakken imdanen ad walin merra ddnub ad t-fehmen, leɛfu ad t-qeblen, ad ddun s Ṛebbi-nsen. Qbel tafat-nni tura, ad tceɛceɛ deg wul-ik merra. Ṛṛuḥ n Sidi ad iṣub, ad issufeɣ ddnub, ad ikkes diɣen akk leɛyub. Lxatima, ad nkemmel leqraya n tebratin-nwen iḍ-agi s yiwet sɣur Saɛid izedɣen lǧiha n Mɛatkas. Yenna-yaɣ-d: "Aɛṭikum ṣṣaḥa imi aɣ-temlam abrid lɛali, la akk d tafat tudert n ṣṣeḥ. Ssneɣ tura Lmasiḥ d amsellek-nneɣ." Ad ken-ibarek Ṛebbi. I kenwi tettḥessisem iḍ-agi, teffɣem s aḥqiq-agi. Tzemrem ad tinim Sidna Ɛisa d amsellek-iw? Win izemren ad yini akkagni ur yettagad ara ass n wurrif n Ṛebbi mi ara ihuzz ddunit. Lxaṭer win iqeblen Sidna Ɛisa ad yili d yid-s ass-nni deg lǧennet, ur yettɛedday ara leɛtab n wid ijehlen. Ihi ay gma, ay weltma, amek tzemreḍ ad tesɛuḍ Sidna Ɛisa d amsellek-ik? Ittwakteb: "Ttkel ɣef Sidna Ɛisa ad tettuselkeḍ." Ma teqqareḍ s uqemmuc-ik Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik yemmut, yesseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tettuselkeḍ. Lxaṭer s idammen-is Lmasiḥ yuqem tifrat gar-aɣ d Ṛebbi. Idder ass-agi ɣer yeffus Ṛebbi ad icafeɛ fell-as. Ma tebɣam ad tqeblem tektabin n win ara ihuzzen ddunit, ur tteklet ara ɣef imeddukal-nwen. Ad aɣ-d-yekteb mkul yiwen s yiman-is, ad aɣ-iceggeɛ lɛelwan-is anida ara s-nceggeɛ tektabt. Ihi, ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset mkul ddurt i nnuba-agi ass n tlata deg yiḍ, ɣef 10 deg yiḍ, ama deg Lezzayer, ama deg Fransa, ɣef onde moyenne, 205 mètres, Radio Monte Carlo. Ihi, ɣer ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, beslama.